tatawang statue. 1. Hindi tatawa. Go. Isa pa. Pose. 1, 2, 3. Amber, anong pose yan? Ha? Hindi naman ganyan eh. EJ, ganun pa. Yan. Amber, kamay. 1, 2, 3. Pose. Doon ka nakatingin. Hindi nakangiti. Hindi nakangiti. Hindi na ako mapigilan. Isa pa, last. Para maganda. 1. Bakit na yung pilay ka? Hindi naman ganyan eh. Ayan. Amber hindi nakatingin. Pasyente si Amber. May pilay si Amber. Apa? 1. Amber, nakatingin siya malayo ah. Yan. 1, 2, 3, go!